Hari, para boskan Oh, 가시네? 사리. Ada saksi. Hari kok. Oke, belai-belai ke hambai. Tinis yang sini di promote tadi just get together kaisa kok get together kaisa sentini khaileka. Abon bising tei bus kanggo sente bo di promote tadi bagai baik ke jeng samung tanglainai. Abon tei jeng wansop laika. Oke, tei kaisa kok gangke sini di promote tadi tei bo bagrani nahar mungna hamzagai lukurok khas ranglai jotono brom agoi tongo salbrom no tei kebang ma jesing ti prasa dokano sokmorna ne bagai je samung tangmani abone egengso bosong khaba sabai samung tanglai tongo gechini thansani je choba je bubagrani je thansani imang ai imang nobo kebang ma agency kebang ma bororok abono kebengnani thansana subainani chesta khai tongo kintu chini thansana subai maya sini thansana subai maya sini o je thansani je choba abo tebo krak ni bus kangwa abo thangnai jesuk kono thansani choba no kebengnani try khai tongthong o thansani choba no kasoi maya engke joto lukro na ngobon koyo sini je thansani choba bus kangwa je jeng khaidani thangai tongmani a jaga o ke confusing e boi jeng bus kangwa tebo krak ke jeng basalai nei abo no ani tinini saklai mong tei kono sanan thanglia hambai belai hambai tini haino hai jeng hojagawo kasia kok awai mung hai ma haino abo tini nahar mungke main gaga nahar mungni kokno susasena tini nahar mung gaga jeng bubagrani bising di khaye je tini di prado fano thansa khlainani abo hai jagawo kebangma nok khungo kesa keren jatre pot phayu nobar kotor phayu satung watui phayu hipano abo haino tui jeng bai thangan kokya tofani thani o message noriwo chini bisingo sung jotono kaham tongo chini kok kebangma jeng kok lamjam lekha bus kami samung tangnani ti ayo ojo belekino positive result phayo angkai jotoni thani ono koimung chini tipra dofani thani wo tamu joma dia tripura deborma molsom halam joto tai baki pujagi ampan do jotono no ma koyo je sabo bai sabo tamuni tong abuno jeng bisi share lai yoi chini dofa polo bimano klai tong chini dofani bagi tamun bagi jeng soba klai nangnai boy suno tui jeng bus kang ma thangnai abuno tui jeng share lai yana nok nukung to kebang mano kesa kereng dini norogan mukhang bahai no kamke jengjagia phano nugui mano ani nok nukung ani baba belai kino sorry hamia antini mas habi utesa noroni sympathy manan bagi saya tobe belai kino wana masya kok ani baba kini bahai nang terlu kabrugo buskang ni salabo bahai tamu no saya angke kai to rabai kan kamke tongkeng angke semua sekeno dukho kosto birman ngi tori tongman jorao bo joto borglona ani lumung je chini hamia jorao bo norok logi lejati tai jengbai neng ang jengmi luino buskango chini dofano sen karak kheti salajani a message no nong thani roho tai chini bisingo jotto koglam salalo bisingo buskango berekino positive sign chini tipra dofano thansa khinen bole jotto non bele ke hambai chini bubagra logi dikha tipra dofa thansa ngkha buskango bo turi thamai hambai Teke kok ang oro plisa kok manjui mas bisnai sini oro sini sar tongo sini sar bugin boyoso belai umur kebang tongkono sini dofani logi takkono bo aidi soba khai temeni tabu soba khai tongo te sini logen sigla robai baksa phamkra khini bo basajak mono belai ke hambai maro te kaisa kebang ma oro baksa kebeng nan naikon thansan sban naikono ang da poritu sei khorsa leader long tribal elaka o je boro masaya manung yang tomo somoyo ei boro roni bangai asuk ke samung khaika asuk ke bo subasuk khaika ingka ke botini o jaga bo ichha khaika angkle botina samurna khayoi tongni mano min nok ko kobang problem tong tui bo sapung hopung otoso kobang boro ro nini sana soben mon mongbai yang pun dofani bangai joran somoi maya kaham ke kintu asuk jenggal bisingo bo dofani bang samung khai tongo amo khai mane borok amo hai chini tipra habo belai komsi ingka amo hai borok rong bisingo seng jesa pun baksa putna senguni nai puna borok seng a manai ro seng kiar khai ka tongkhen sao seng tam khai ni thangai tong abro seng kabang wan sok lai sanai disi ingka amo sini je positive manai ni seng wan sok lai negative thinking seng wan sok ya tongkhen sanai hambai seng te seng thangya te bo soel song khai tong te chinaw jara da toni song da buddha song te kama tong ren song tong da pong song lemon song da khatong song jotono song kha than second song khale tangasi ingka abo nata jotono Bapak na ay blok dong. Ay blok.
Bubagra ai lokthong Ai lokthong Bubagra ai lokthong Ai lokthong Tripura lai puma ai lokthong Tripura lai puma ai lokthong Tripura lai puma ai lokthong Tadi kok Ini Tripurani Lugurongno Kicha Tiny Kok Sanan Bagai Mabasaka Sini Sikla Bodol Rajani Jes Namjak Abo Kunudin Usruya Sikla Rok Tabo Pura Sobabo Horjak Boni Bagai Lugurongno Sabo Rajano Jesekpano Uklogo Usuri Wana Ba Bin Bagai Kok Bangi Kebangma Kok Sabo Ako Kintu Nagia Sikla Rok Jestu Tongu Obon Bagai Ang Kobok Mung Tongu Chini Raja Ebong Bubagra ne omota kunudin kemai thaya Tripura hastebo bo ekta lama khai phunuk thangnai abo bo kogrijak ebong oron sikla bodoro tini ni om meeting bo bor bo kogrijak jotto boron kogrijak kebangma suburuna naifano suburi maya Tripura ni sikla rono o asun ko ambai jotto no Belai tekisa kok nanti abono ai thagwa tipsa kisisa message nam sungsin to pani thani wo je phaidi jeng Tini ni simi pano hinana sekarang di simi nya kai sini dofawo samung kaham tam kai kelaijaka kaham bai hamia sini jo to ni sakawon tongo nang hamia nai tu kai hamia man nai kaham nai tu kai kaham man nai tini yo jagau sini takuk devi ndi ba sini takuk surosong di takuk song ba takuk suher song da budo sini takuk akon song jotor kamu tong sini takuk to ni songrok da subu songrok anjo ten bung pian ban tu jo to no samung tam kelai pikir baik dari jualan rokok besar ke kos to kelai tiga sini takut debit ni takut surat oh jatuh kotor sudah bentung kunas tangnya tahu kai negatif mana tu itu kan kalau borong isago mungse negatif mana norok abono negatif point to kelebih dong yawi sini to fani tadi besar ni selalu bahaya ke tanca ke samung kelai mana ini nukung kalai yang nukung ko bihi kusai salburu tong pan cewai susu mukang masong lai ini baksa kebama kok sih jaga jadi ini takut debit bayar ni pepan notile ang kono sawo nukung kagan gade je nukung bisa kerengnya nukung ragia ini okok no message na ise nukung bisa kereng kakok bang lai kakok salai ke abon desa tik lai ke nukung buskan seperti ukrak ke basawo aboni budhai thayu hai di mana bihi kusai hamza lai men porose nukung kawi busabutu ingu enggak apa haino cini tanjani samgo apa haino kesa kereng lagi semisa kau banget bisa salai bisa kethalai samung kaham ke kaitangan kai tanjani betai burung cari nyatai ne tini cini orang je tongai semjok tono kabaksa bubak dari bisuti sem tanja bele kena Anjir gitu guys. Bapak itu mah.